Водительсем, кассир-сутуҫӑсем, слесарьсем, электриксем, кайӑк-кӗшӗк какайне тирпейлекенсем валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Республикӑри Юрма предприятийӗ ҫӗнӗ завод хута янӑ май 300 яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Шалу республикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен пысӑкрах. Ытти предприятисемпе танлаштарсан 30% ытларах. Предприяти пайташӗсем Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пулчӗҫ. Вакансисен ярмӑрккине хутшӑнса ӗҫ вырӑнӗсемпе паллаштарчӗҫ. Нормальный график работы. Вакансисен ярмӑрккине хутшӑнакан ӗҫ йӗрки тивӗҫтерет меллӗ. 2 кун ӗҫлетӗн, 2 кун канатӑн, ӗҫ укҫи те тивӗҫтерет. И вот хочу поехать туда. Эпӗ хам вырӑна кайса пӑхасшӑн, ҫынсемпе тӗл пулса калаҫасшӑн. Енчен те килӗшсен юлатӑп. Эпӗ 59 ҫулта. Япӑх специалист мар эпӗ. Кунашкал вакансисен ярмӑркки Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта час-часах иртет. Кӑҫал ҫеҫ 18 ярмӑрккӑна 1200 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 300-шне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Тепӗр ярмӑркка ҫитес ытлари кун юпа уйӑхӗн 2-мӗшӗнче иртӗ. Хальхинче Акконд предприяти ӗҫе йыхравлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.